Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ. Уе зӕр хорз. Абеты фыццаг сыфыл лӕвӕрд ирон мырты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр, уый Хуссар Ирыстоны цӕрджыты тынг дисы бафтыдта ӕмӕ уыимӕ не сразы сты. Уый фӕдыл республикӕйы разамынд, ӕвзаг иртасджытӕ ӕмӕ скъолаты ахуыргӕнджытӕ фембӕлдысты чиныджы автор Битарты Зояимӕ. Ирон алфавиты уыд ӕмӕ уыдзӕн 43 дамгъӕйы, бафиппайдта президент Бибылты Анатолий. Бабар кодта чиныгыл бӕстондӕрӕй бакусын. Ацы хъуыддаджы фӕдыл адӕм сабухтой социалон хызӕгты. Чиныджы автор Битарты Зоя куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ирон ӕвзаг кӕй бахастой, чи сӕфы, ахӕм ӕвзӕгты номхыгъдмӕ, уый тыххӕй йӕ хъӕуы бахъахъхъӕнын. Уыимӕ ма бӕстонӕй бакусын йӕ райрӕзтыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, нырмӕ сабитимӕ куыстой Цӕгат Ирыстоны уагъд чингуытӕм гӕсгӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй уыцы программӕтӕ хуссарирыстойнаг скъолаты домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдтой. Ацы чингуыты уыд бирӕ ӕрмӕг дыгурон диалектыл фыст, уыимӕ ма дзы Хуссар Ирыстоны тыххӕй ӕрмӕджытӕ нӕ уыд. Ахуыргӕнджытӕ ййӕфтой къуылымпыдзинӕдтӕ ӕмӕ мӕм сӕ курдиатимӕ фӕсидтысты. Уый фӕдыл сӕвзӕрд ахӕм хъуыды ӕмӕ ахуыргӕнджыты къорд сӕмбырд кӕнын ӕмӕ чиныгыл иумӕйагӕй бакусын, загъта Битарты Зоя. Ивгъуыд аз октябры Хуссар Ирыстоны президенты размӕ рахастой сӕрмагонд программӕ. Мӕ курдиаты йӕм фӕсидтӕн, цӕмӕй нӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕса. Декабры нын республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад бар радта программӕйыл бакусын. Афтӕмӕй рухс федтой фыццӕгӕм къласӕй фарӕстӕм къласы онг чингуытӕ. За ту работу, которую все-таки провела эта комиссия, там, как Юра говорит, главные специалисты, это не главные специалисты, но они работу провели. Ошибки надо исправлять. Их обязательно надо исправлять. Я предлагаю пока изъять эти книги именно Абеля. До Нового года попросить тех, которые сегодня хотели бы, чтобы что-то было по-другому, представить предложение в Министерство образования. Я считаю, что до второго полугодия книга Абеля обратно будет на столе у каждого ребенка. Дзӕуджыхъӕуы ӕнтыстджынӕй кусы Яндекс лицей. Йӕ фӕрцы нӕ горӕты байгом сты компьютерон программӕты курсытӕ. Проекты сӕйраг нысан у хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн ахуырады ног фӕзилӕнтӕ амонын. Лицеймӕ бацӕуын бафӕндыд 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Уыдонӕй равзӕрстой ӕрмӕстдӕр дыууыны. Ахуыр кӕндзысты къордгай, фӕсивӕд зонгӕ кӕндзысты практикон хуызы теорийӕ цы райсой, уыцы хъуыддӕгтимӕ. Лицейы ахуырдзаутӕ аразын базондзысты алыхуызон компьютерон ӕрмӕджытӕ, эксперименттӕн хатдзӕгтӕ кӕнын. Ӕппӕт уыцы зонындзинӕдтӕ сын амондзысты ахуыргӕнджытӕ. Уыдон ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ Яндекс лицейы. Программӕ кусы Уӕрӕсе 131 фӕзы. Цавӕр хӕстӕ ӕвӕрынц фӕсивӕд сӕ размӕ ӕмӕ ахуырады сӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй базыдта ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. И еще раз молодцы! Спасибо. Хъулаты Аринӕ ахуыр кӕны Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназы фарӕстӕм къласы. Ацы аз дӕтдзӕн паддзахадон сӕйраг фӕлварӕн. Чызг цавӕр ахуырадон предметтӕ равзардзӕн, уыдон рагӕй сбӕлвырд кодта. Се хсӕн сӕйраг информатикӕ. Фӕлӕ фидӕны цавӕр дӕсныйад равзардзӕн, уый нырма бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ уал ныры онг йӕ тыхтӕ фӕлвары Яндекс лицейы руаджы. Уый абон ӕрбацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕмӕ кадджын уавӕры бакъахдзӕф кодта ног уӕлдӕр ахуырадон бынатмӕ. Ӕз ацы лицейы тыххӕй фехъуыстон мӕ мадӕй ӕмӕ ме мбӕлттӕй, стӕй мӕ ахуыргӕнӕг дӕр мын загъта, цӕмӕй ӕз апроб кӕнон мӕхи ацы лицеймӕ. Фыццаг ныффыстон тест, уый уыди сӕрды кӕроны, стӕй фӕдзырдтой мӕм собеседованиемӕ. Уый фӕстӕ ӕрбадзырдтой мӕ мадмӕ ӕмӕ загътой, цӕмӕй ӕрбацӕуӕм абон ардӕм. Яндекс лицей, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уый Уӕрӕсейы кусын райдыдта ӕртӕ азы размӕ. Нӕ республикӕйы ахуыры ахӕм хуыз фӕзынд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ информацион технологиты разамынды хъӕппӕрисӕй. Сӕлбиты Алан нын куыд радзырдта, афтӕмӕй лицейы куыст баст у нымӕцон технологитимӕ. Йӕ сӕйраг нысан та у хъӕугӕ специалистты бацӕттӕ кӕнын. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав мӕнӕн бахӕс кодта бацархайын, цӕмӕй нӕ хуыздӕр сывӕллӕттӕ, нӕ курдиатджындӕр сывӕллӕттӕн гӕнӕн уа ног зонындзинӕдтӕ исын, нымӕцон технологитӕ стӕй ӕртӕккӕ мӕнӕ нымӕцон экономикӕ кӕй хонынц, фидӕны царды бындур чи уыдзӕн, уыцы хабӕрттӕм нын цӕттӕ чи уа нӕ фӕсивӕдӕй, ахӕмты бацӕттӕ кӕнын. Мах уыйадыл бацыдыстӕм Яндексмӕ, курдиат бахастам, цӕмӕй нӕ республикӕйы байгом кӕной Яндекс лицей, фыццаг лицей Кавказы республикӕты хсӕн. Ацы лицей Цӕгат Кавказы федералон зылды у фыццаг. Ивгъуыд азы конкурсы хуызы нӕуӕдз ӕртӕ сывӕллонӕй равзӕрстой дыууын. Ууыл куыст нӕ ныллӕууыд. Ацы аз ахуыргӕнинӕгтӕ фӕфылдӕр сты. Ныртӕккӕ дыууын бынатмӕ цыдысты 193 адӕймаджы. Уыимӕ ма нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы курдиатмӕ гӕсгӕ авд бынаты радтой Мӕздӕджы районӕн. Ныры онг лицейы ахуырдзаутӕ равдыстой стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фароны ахуыргӕнинӕгтӕ цы ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой, уыдон ӕппӕт Уӕрӕсейыл айхъуыстысты, анхъӕвзыдысты ӕмӕ нӕ хуыздӕр сывӕллӕттӕ иу гыццыл ма сӕ хъуыди, цӕмӕй Уӕрӕсейы ӕппӕтӕй хуыздӕр суой. Уый ууыл дзурӕг у, нӕ сывӕллӕттӕн зонындзинӕдтӕ куы дӕттай ӕмӕ сыл уды зӕрдӕйы хъармӕй куы хӕрзаудӕн куы кӕнай, уӕд ӕвдисынц тынг стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Нӕ сывӕллӕттӕм кӕсгӕ ӕз ӕмбарын, махӕн нӕ куыст дзӕгъӕл кӕй нӕу, уый ӕмӕ Ирыстоны фидӕны нымӕцон дуджы бынат кӕй уыдзӕн ӕмӕ кӕуыл банцой кӕнӕм нӕ зӕронд, уый дӕр уыдзӕн ӕнӕмӕнг. Лицейы ныридӕгӕн кусынц дыууӕ зындгонд ахуыргӕнӕджы. Уыдон бацӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд программӕ. Уый фӕстӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ ахуыр рацаразынц. Уый сын фадат дӕтты зонындзинӕдтимӕ бирӕвӕрсыгӕй зонгӕ кӕнын, цӕмӕй бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизын сӕ бон уа. Ӕрӕджы Яндекс лицейы минӕвӕрттӕ бацагуырдтой нӕ республикӕйы курдиатджындӕр рауагъдонты, цӕмӕй сӕ тыхтӕ бафӕлварой Уӕрӕсейы хуыздӕр куыстуӕтты. Ныфс ын радтой, сӕ мызд ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл кӕй уыдзӕн, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Къутӕрты Аидӕ, Гаглойты Сергей. Ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад абон ацыд ӕхсӕнадон советы уӕрӕх ӕмбырд. Разамынд ын лӕвӕрдта Владимир Уваров, хатдзӕгтӕ скодтой ӕртыккӕгӕм ӕмбырды архайдӕн. Ӕртӕ азы мидӕг бакодтой егъау куыст, сӕрмагондӕй фӕнысан кодтой, мидхъуыддӕгты министрады кусджытимӕ цы патриотон ӕмӕ хъомыладон куыст бакодтой, уый. Фембӕлды ма архайдтой Мӕздӕджы районы мидхъуыддӕгты министрады хайады кусджытӕ. Цыбырты Таймураз Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы номӕй раарфӕ кодта ӕхсӕнадон советы архайджытӕн сӕ хъӕугӕ ӕмӕ пайдайаг куысты фӕдыл. Куыд ма фӕнысан кодта, афтӕ ног ӕмбырды архайджыты номхыгъд кӕронмӕ у цӕттӕ. Ныфс ӕй ис, сӕ куыст дарддӕр дӕр кӕй уыдзӕн раст ӕмӕ пайда. Уӕрӕсейы президент ацы аз бафыста бардзырд, цӕмӕй 2009 аз нысангонд ӕрцӕуа намыс ӕмӕ мысӕн азыл. Уый фӕдыл ныридӕгӕн аразынц хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Уыдонӕн сӕ иу у нӕ республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны кӕстӕрты патриотон хъомылады фӕдыл абон цы практикон конференци ацыд, уый. Сарӕзтой йӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, уыимӕ ма фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан у ахуырады куыстуӕтты граждайнаг ӕмӕ патриотон куысты хӕрзхъӕддзинадыл бакусын. Уыимӕ ма ӕрвылаз архайджытӕ семинары актуалон ӕмӕ ахсджиаг фарстатыл бӕстонӕй ӕрдзурынц. Саразынц ма сӕрмагонд программӕтӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ фидӕны куыст размӕ ӕнцондӕрӕй цӕудзӕн. Ӕмӕ семинары ӕнтыстдзинӕдтӕ бӕрӕг дардзысты. Бафиппайын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ахуырадон куыстуӕтты цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ, цӕмӕй фӕсивӕды хъомыладон куыст нывыл уа, уый тыххӕй. Семинар аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы мадзал арӕзт цӕуы 2008 азы дӕсӕм октябрӕй нырмӕ. Уыцы семинар чи у, уый тынг вазыгджын у тӕккӕ нӕ фӕсивӕдӕн. Уый тыххӕй мӕ иннӕ аз, кӕд ӕй зонут, уже президент рауагъта указ «Год памяти и славы», зӕгъгӕ, ӕмӕ цыдӕриддӕр иннӕ аз мадзалтӕ кӕнӕм, уыдон баст уыдзысты именно патриотикон хабӕрттимӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц саразын ног муниципалон чиныгдонтӕ. Уый тыххӕй федералон бюджетӕй субсидиты хуызы рахай кӕндзысты 10 милуан сомы. Уыцы хцайы фӕрӕзтӕ ӕлхӕд ӕрцӕудзысты хӕдзары дзаумӕттӕ ӕмӕ сифтонг кӕндзысты ӕмбӕлгӕ техникӕйӕ. Уыимӕ ма ранӕй-рӕтты сараздзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хъуыддаг фӕрӕстмӕ уыдзӕн национ проект «Культурӕйы» фӕрцы. Йӕ сӕйраг нысан – нӕ бӕстӕйы цӕрджыты ӕмӕ фӕсарӕйнаг уазджытӕн раттын фадат кӕсын нӕ бӕстӕйы ӕмӕ фӕсарӕйнаг культурӕйы чингуытӕ. Ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм октябры 18 сахатыл Бӕхты паддзахадон драмон театры Нарты равдисдзӕн музыкалон-поэтикон спектаклы премьерӕ «Праздник в горах». Снысан ӕй кодтой Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ. Спектаклы режиссер-ӕвӕрӕг у нӕ республикӕйы адӕмон артист Сихъоты Тимур, сценарийы автор Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт Кокайты Тотрадз, Спектаклы хӕстытӕ та сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары сгуыхт кусӕг Уалыты Гиви. Спектаклы бацархайдтой бӕхты драмон театр «Нарты» актертӕ, Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты аивӕдты факультеты студенттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Куырттаты комы ӕхсӕрдзӕн Кольцойы алфамблай барӕсугъд кӕндзысты, бӕлвырддӕр та сараздзысты туристтӕн фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы райрӕзты агентады разамонӕг Плиты Алыксандр. Куыстытӕ цӕудзысты, ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕм куыд хӕццӕ кӕной, уымӕ гӕсгӕ. Плиты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы туристон маршрут дӕр хъуамӕ дзуапп дӕтта фондз ӕнӕмӕнг домӕнӕн – фӕндаг, бырӕтты ӕмбырдгӕнӕнтӕ, химӕ базилӕн бынат, хӕрӕндон ӕмӕ сувенирон продукци балхӕнынӕн бынат. Уыцы домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт туристон маршрут кусын райдайы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Нӕ республикӕйы комитеты нын куыд фехъусын кодтой, афтӕ 2008 азы нӕ республикӕ суазӕг кодта 255 мин туристы, уыдонӕй 7 мины ӕмӕ 200 фӕсарӕнтӕй ӕрцӕугӕ адӕм. Уӕрӕсейы регионты хсӕн сбӕлвырд сты 10 регионы ӕнӕниз цардыуагыл хӕст чи у, ахӕм цӕрджытимӕ. Цӕгат Ирыстон дзы бацахста фарӕстӕм бынат. Уый сбӕлвырд кодта агентад РИА Рейтинг, зӕгъгӕ. 2008 ӕмӕ 2007 азты рейтингты хуыздӕр регионты хсӕн уыдысты Дагестаны Республикӕ, Цӕцӕн ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъар. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ рейтингы 10 регионмӕ хаст ӕрцыдысты Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕ. Иртасӕн куысты ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕ Цӕгат Кавказы регионты цӕрджытӕ карз нозт нуазынц къаддӕр, уыимӕ ма тамако дӕр бирӕ нӕ дымынц. Спортимӕ фылдӕр та ӕмхиц сты Дагестаны цӕрӕг адӕм. Гергиты Валерийы схорзӕхджын кодтой адӕмы хорзӕхы орденӕй. Ахӕм аккаг нӕ республикӕйы скодтой фыццаг хатт. Кадджын уавӕры Гергиты Валерийӕн балӕвар кодта ӕппӕтадӕмон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕг Кучиты Руслан. Уыцы рӕстӕг маэстройы разамындӕй симфоникон оркестр ацагъта оперӕ «Богема». Ацы хорзӕх ӕрхъуыды кӕныныл Стыр Ныхас куыста бирӕ рӕстӕг, аккаг адӕймаджы равзарынц хъӕлӕс кӕныны руаджы. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ мадзал архайдтой 3200 адӕймаджы. Адӕмы хорзӕх орденмӕ саккаг кодтой Мысыккаты Таймураз, Икъаты Русланбег, Хъамболты Тамерлан ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ног мӕй ног закъонтӕ райсомӕй фӕстӕмӕ сӕ тыхы бацӕудзысты цалдӕр ахсджиаг закъонӕвӕрды. Сахатдзысты цардыуаджы ӕппӕт къабӕзтыл дӕр. Уый дын куысты мызд фылдӕр кӕнын ӕмӕ уӕлӕмхасӕн аргъы хъалоны ног домӕнтӕ. Уыдонӕй уӕлдай ма ӕндӕр ногдзинӕдтӕ дӕр кусын райдайдзысты фыццӕгӕм октябрӕй. Бӕлвырддӕр алы закъоны тыххӕй ӕрдзурдзӕн ме мкусӕг Къутӕрты Аидӕ. Аидӕ, цы та нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ногӕй дӕ хорзӕхӕй радзур-ма нын. Сабина, раст зӕгъыс, ногдзинӕдтӕ бирӕ, уыимӕ пайда уыдзысты ӕви нӕ, уый тыххӕй та уын ӕз ныртӕккӕ радзурдзынӕн. Цыппар ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хайы проценты хъуамӕ фӕфылдӕр уа бюджетон къабазы кусджыты мызд. Уыдонмӕ хауынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытӕ, юристтӕ, бухгалтертӕ, социалон психологтӕ, уыимӕ ма ӕфсӕддонтӕ, мидхъуыддӕгты ӕмӕ национ гвардийы кусджытӕ. Ӕнӕмӕнг ӕхсызгон хъуыддаг уый хауы канд социалон ӕмӕ наукон къабазы кусджытӕм нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр дӕсныйӕдты специалисттӕм дӕр. Мызды бӕрц фӕфылдӕр кӕндзысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады уӕнгтӕн, ветеринарон службӕтӕ ӕмӕ хъӕды кусджытӕн. Уыдонӕн фӕфылдӕр уыдзӕн ӕртӕ ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕстдӕсӕм хайы проценты. Ӕххӕстӕй сӕ бӕрц цас уыдзӕн, уый сфидар кӕндзысты регионы разамонджытӕ. Фылдӕр аргъ кӕндзысты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл федералон ӕмӕ паддзахадон кусджытӕн дӕр. Фыццӕгӕм октябры йӕ тыхы бацӕудзӕн Уӕрӕсейы хицауады бардзырд. Уымӕ гӕсгӕ бар нӕй бирӕуӕладзыгон фатерты балкъонты арт судзын. Ома, бынтон зынг нӕ, фӕлӕ зӕгъӕм, спичкӕ кӕнӕ та зынгхос судзын. Иуӕй ацы ног домӕнӕн йӕ уӕз нӕ зыны, фӕлӕ афтӕмӕй та балкъонты тамако дымыны бар дӕр нал уыдзӕн. Афтӕ зӕгъынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады. Ацы нысангонд ивддзинад хауы ӕмдзӕрӕнтӕм ӕмӕ фысымуӕтты агъуыстытӕм. Домӕн чи не ххӕст кӕна, уый ивар кӕндзысты 3000 сомы онг. Кӕд ӕмӕ зынгсирвӕзт ӕрцӕуа, уӕд та 5000 сомы онг, уӕззау фӕстиуджытӕ йын куы уа, уӕд та ӕфхӕрдзысты уголовон ӕгъдауӕй. Уӕлӕмхасӕн аргъы хъалон фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты пальмӕйӕ конд сойӕн дӕр, дӕсӕмӕй суанг дыууынӕм проценты онг. Уыимӕ ма дыргътӕ ӕмӕ гагадыргътӕ зайыны куыстӕн дӕр йӕ хъалон 10 процентмӕ. фӕкъаддӕр уыдзӕн. Ахӕм ивддзинӕдтӕ ӕвзӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзысты хойрӕгты ӕргътыл дӕр. Кредиттӕ исыны хъуыддаджы дӕр ивддзинад кредит раттыны размӕ банктӕ бӕстон нымайдзысты ӕмӕ бӕрӕг кӕндзысты адӕймагӕн йӕ хӕсты ӕппӕты фылдӕр уӕз. Ома, бӕлвырд кӕндзысты йӕ ӕрвылмӕйон фиддонты нымӕц кредитмӕ гӕсгӕ ӕмӕ бардзысты адӕймаджы ӕфтиӕгты бӕрцимӕ. Ахӕм ивддзинӕдтӕ фӕбӕрӕг уыдзысты кредитты фиддонтӕм гӕсгӕ бирӕ хӕстӕ кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгтыл. Уыдонӕн стӕм хатт дӕтдзысты кредит, куы дӕттой, уӕд та бӕрзонддӕр процентимӕ. Ногмӕ кусын райдайдзысты аст кассацион, фондз апелляцион ӕмӕ дыууӕ ӕфсӕддон тӕрхондоны. Уыимӕ ма иугонд барты кӕмӕн ис, уыдон райдайдзысты иумӕйаг кассацийы фӕлгӕты кусын. Ома, тӕрхондоны курдиӕттӕм иумӕ кӕсдзысты ӕмӕ рагагъоммӕ ӕвзардзысты. Алы апелляцион тӕрхондонмӕ дӕр бахӕсдзысты 14 кӕнӕ дыууын иу субъекты. Кассацион тӕрхондоны бӕрны та уыдзысты авд кӕнӕ 13 субъекты. Афтӕмӕй апелляци ӕмӕ кассацийы хъуыддӕгтӕ ӕвзардзысты алыхуызон тӕрхондӕттӕ. Уый, дам, хорзырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн тӕрхонгӕнджыты хӕдбарыл дӕр. Фыццӕгӕм октябры онг банктӕм бахӕс кодтой райдайын кусын тагъд фиддонты системӕйы. Уый руаджы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвитӕн ис телефоны номыртӕм гӕсгӕ куыд паддзахадон, афтӕ юридикон куыстуӕттӕм дӕр. Афтӕмӕй банктӕ та цы комисси сисынц, уый бӕрц хъуамӕ 1% цыппӕрӕм хай йеддӕмӕ ма уа. Уый медицинон, ахуырадон ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады тыххӕй фиддонтӕй. Ивартӕ, паддзахадон пошлинӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр фиддонтӕ паддзахадон уӕлӕмхасӕн хъалон нӕ исынц. Ацы ногдзинад та бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн, уӕлдайдӕр йӕ хӕдзарӕй фысымуат чи сарӕзта, уыдонӕн. Ныр цӕрӕн хӕдзарӕдты цы хостелтӕ ӕмӕ фысымуӕттӕ байгом кодтой, уыдон фӕстӕмӕ сӕхгӕндзысты. Ахӕм бӕстыхӕйттӕ закъоны бындурыл раст уыдзысты ӕрмӕстдӕр ӕнӕцӕрӕн фонмӕ хаст куы рцӕуой, уӕд. Ӕмӕ ма иу хъуыддаг. Цыппӕрдӕсӕм октябрмӕ нымӕцон телеуынынадмӕ хъуамӕ иууылдӕр рахизой, сифтонгӕй кӕндзысты Уӕрӕсейы дыууын иу регионы. Уыимӕ ма Санкт-Петербургы, Ленинграды ӕмӕ Калужскы областы. Куыд раздӕр, афтӕ кусдзысты сӕрмагонд мультиплексы хыгъдмӕ кӕй нӕ бахастой, уыцы регионалон телеканалтӕм. Сабинӕ, ахӕм ногдзинӕдтӕм ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр дӕр кӕсдзыстӕм. Бузныг, Аидӕ, бацӕттӕ нын кодтай цымыдисаг ӕрмӕг. Ног закъонтӕ куыд ахаддзысты мӕгуырдзинады уавӕрыл, ӕз та мӕ ныхас дарддӕр акӕндзынӕн. Мӕгуырдзинады уавӕры тыххӕй ма уын нӕ раздӕры эфирты дзырдтам. Темӕ адарддӕр кӕндзыстӕм. Ныр бинонты ис банымайын мӕгуырыл, кӕд ӕмӕ бинонты мидӕг иу адӕймаджы ӕфтиӕгтӕ 12 500 сомӕй фылдӕр не сты, уӕд. Афтӕмӕй мӕгуырдзинады къахыл лӕуд сты адӕмӕн сӕ фылдӕр, уымӕн ӕмӕ 2019 азы Уӕрӕсейы фидаргонд ӕрцыд фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц 11 200 сомы. Уый та у 11 нӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты къаддӕр, цы мбӕлы, уымӕй. Уӕдӕ уӕрӕсейӕгтӕ та куыд хъуыды кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй иу мӕймӕ адӕймаджы цард фӕкӕнай, уый тыххӕй хъуамӕ алкӕмӕ хауа 38 мин соммӕ ввахс. Ӕрфарсты архайджытӕ куыд бафиппайдтой, уымӕ гӕсгӕ архайджыты 40 процентӕн сӕ иумӕйы мызд бӕрц у 12 500 сомӕй къаддӕр. Росстаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы ӕфтиӕгтӕ фӕстаг фондз азмӕ фӕкъаддӕр сты аст нӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты. 2019 азмӕ та экономикон райрӕзты министрад ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕфтиӕгтӕ кӕй равдисдзысты нулмӕ зӕстӕнг райрӕзт. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайыл ацы аз ӕххӕст кӕны 105 азы. Ахсджиаг хъуыддаг у. Скъолайы истори та цымыдисаг. Бындур ын ӕвӕрд ӕрцыд 1869 азы. Уыдис иукъласон. Ахуыры бар дзы уыд ӕрмӕстдӕр чызджытӕн. Чысыл фӕстӕдӕр скъола рахызт советон программӕмӕ. Скъолайы рауагъдонты хсӕн ис бирӕ курдиатджын адӕм. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон куыстытӕ чи кусы, уыимӕ административон хайӕдты чи архайы ӕмӕ бӕрнон бынӕттӕ чи ахсы, ахӕмтӕ дӕр. Ахуыргӕнӕндоны тыххӕй не сфӕлдыстадон къорд бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕрмӕг табуафси хӕссӕмӕй уӕ размӕ. Хъайырты Майӕ Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы рагӕй кусы. Ам ма куы ахуыр кодта, уӕд йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс, уӕлдӕр ахуырадон бынат каст куы фӕуа, уӕд ӕнӕмӕнгӕй фӕстӕмӕ ӕрцӕудзӕн йӕ райгуырӕн Ӕрыдонмӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр афтӕ рауад, райдыдта кусын ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ нӕ фӕрӕдыд. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй уый йӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссы, ацы скъолайы къорд азы кӕй фӕллой кӕны, уымӕй. Еныр уже байдтон кусын фӕндзай аз. Ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ скъола у мӕ хӕдзар. Цы сывӕллӕттӕ ахуыр кодтон ӕмӕ ахуыр кӕнын ныртӕккӕ, уыдон та сты мӕ сывӕллӕттӕ. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайӕн ис тынг цымыдисаг истори. Бындур ын ӕвӕрд ӕрцыд 1169 азы. Уыдис иукъласон. Ахуыры бар дзы уыд ӕрмӕстдӕр чызджытӕн. Ахуыры рӕстӕг сӕ зонгӕ кодтой динимӕ. Чысыл фӕстӕдӕр скъола рахызт советон программӕмӕ. Уӕдӕ ма уыимӕ иумӕ дыууӕ зындгонд рауагъдоны нӕ фесты ацы скъола. Кӕддӕриддӕр хъуыстгонд уыд йӕ куырыхон хистӕртӕй ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕдӕй. Уӕдӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты дӕр бирӕ адӕм архайдтой. Уыимӕ ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма скъоладзаутӕ дӕр. Хӕстмӕ цыдысты куыд стырӕй, афтӕ чысылӕй дӕр. Хъайырты Майя куыд зӕгъы, афтӕмӕй иу бон дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта, ацы скъоламӕ кӕй ӕрбацыд кусынмӕ, ууыл. Ӕрбацыдтӕн ардӕм кусынмӕ, уӕд ӕз раздӕхтӕн мӕхи хӕдзармӕ. Ӕмӕ ам цы ахуыргӕнджытӕ куыстой, уӕд уыдон ма ахуыр кодтой мӕн дӕр. Мӕ мӕнӕ цыма мӕ ныййарджытӕ уыдысты, уыдонмӕ афтӕ фӕкастысты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ йе рцысты ныртӕккӕ. Уыдон уый бакодтон уыдоны фӕрцы. Ӕмӕ ӕз кӕддӕриддӕр сӕ ном фӕарын ахӕм бузныг ныхӕстимӕ. Ацы скъолайы ныры онг ахуыр кӕны 1000 сывӕллонӕй фылдӕр. Ис дзы фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ курдиатджын ахуырдзаутӕ. Уыдон архайынц алыхуызон олимпиадӕты ӕмӕ спортивон турнирты. Сӕ фылдӕр бацахсынц фыццаг бынӕттӕ, уыдоны хсӕн иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕ Людмила Ковтун ӕмӕ Ӕлборты Хетӕг. Людмила у хими ӕмӕ биологийы олимпиадӕты уӕлахиздзау, Хетӕг та царды ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгӕныны предметӕй. У нас очень много внеклассных мероприятий. Мах скъолайы ӕрвылаз вӕййы алыхуызон мадзӕлттӕ, цӕттӕ кӕнӕм олимпиадӕтӕм ӕмӕ фӕлварӕнтӕм. Тут лучше учителя, то есть Ам ис хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Уыимӕ скъоладзаутимӕ дӕр сӕрмагондӕй кусынц. Ӕнӕмӕнгӕй, уӕлӕмхасӕн куыстӕй дӕр цух не стӕм. Скъоладзауты рауагъдонты хсӕн ис бирӕ курдиатджын адӕм. Уӕлдӕр ахуырадон куыстуӕтты чи кусы, уыимӕ административон хайӕдты чи архайы ӕмӕ бӕрнон бынӕттӕ чи ахсы, ахӕмтӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ иу Ӕрыдоны районы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав. Куы нын радзырдта, афтӕмӕй уый йӕхӕдӕг ахуыр кодта зӕронд скъолайы, фӕлӕ ӕрӕджы йӕ фарсмӕ сарӕзтой ног. Уыцы размӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой зӕронд скъолайы. Ма уыцы скъолайӕ куы рацыдысты ногмӕ, уӕд сӕ историйы ӕзтӕ иумӕ баст сты ӕмӕ иумӕ нымад сты ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ нымайӕм, ома йыл 150 азы цӕуы. Ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ зӕгъӕн ис, ӕрмӕстдӕр Доны районы нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы мидӕг уыцы скъола сӕ хуыздӕртӕй иу кӕй у, ууыл. Ацы аз ноябры Ӕрыдоны скъолайыл ӕххӕст кӕны 105 азы. Уыцы бӕрӕгбонмӕ скъолайы кусджытӕ бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Бафиппайын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ алы аз ацы скъолайы рауагъдонтӕ фӕвӕййынц иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Уый фӕзыны сӕ дарддӕры фӕлтӕрддзинадыл. Къутӕрты Айдӕг Апуаты Хетӕг ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ бӕстӕйы стырдӕр авиакомпани «Аэрофлот» сарӕзта не мзӕххон ӕфсӕддон тӕхӕг Советон Цӕдисы сгуыхт пилот Цхуырбаты Харитоны номыл ӕркаст. Ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ дӕр баст уыдысты йӕ царды сӕйрагдӕр хъуыддӕгтимӕ. Николайы фырт Харитон стыр ӕвӕрӕн бахаста авиацийы райрӕзтмӕ. Бацӕттӕ кодта уӕлдӕфон науты 150 къамандыгӕнӕгӕй фылдӕр. 1962 азы Цхуырбаты Харитоны разамындӕй историйы фыццаг хатт Бантыст Мӕскуыйӕ Гаванӕмӕ ӕнӕрбадтӕй рейс. Хӕдтӕхӕг Ту-114 ахызт 10 900 километры сӕрты 16 сахатмӕ. Цхуырбаты Никъала йӕ сабибонты хъазыд футболӕй, уыимӕ ма уыд футболон командӕйы капитан. Уарзта зарджытӕ ӕмӕ архайдта оркестры дӕр. Иу ныхасӕй, фӕсивӕды хсӕн уыд фӕзминаг кӕстӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Сухой Суперджет сӕдӕйы цыппӕрӕм хӕдтӕхӕг уагъд ӕрцыд Цхуырбаты Харитоны номыл. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Аристон Штауф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр нӕ ног фембӕлдмӕ.